Shalom. Selamat hari Minggu di hamu salutna, damang do dainang. Andor stapuka par minggu tadi monoguton, marteng nahohom mahita. Amen. Hurian itu hata, tabukama par minggota, tapuji matu hata marte ende pujian nomor 27 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goarni di bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni ton di porbadia, na tumu palangi dot tanoon. Amen. Di usung ibana do dosata, mar hite-hite daging na tuhawi, asadong lias hita sian dosa, mangulu hita di bagasan hati goran, mar hite sian bugang na do malum hamu. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanamina di banua gijang, disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asai disegai aka ulon ni si bolisi, sai padungo mahami marhite-hite tondim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala sahat bardame hami saliling di tanoon, pai masahat hami tu hanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangion hamuma patik nih di bata, di minggu sekage sima sadarion, imana di enet sian rom biddu 14 ayat 10 sia. Songonon matar surat isi. Di baheni ta eahima na tau pada mehon, jala pauli ulihon hita sama hita. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu adupan ni Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulaon na hombar tu patikmi.
Amin. Tata potima dosa tatua dopani di bata, martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata, parguguna satu dusan, parasirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon, rotu julum ni bangsa habadion mi, manopoti, jala manggukon dosa nami. Mansai jujut huarsai hami ho, marhiti pikiran dot hata, dohot pambenan nami naroai. Dang halongi hami ho, sien nasa rohanami, dot nasa tete nami, dot nasa tondi nami, dot nasa gugu nami, nang dongan nami, nang dusun diri nami huben kami. Di baini, tamadori masanmu, jala uhumanmu hami, tu hamatean saliling nililing nai. Alai, namar porus mahami tu naing, tu asini roham nagudangi, mangido sien nasa rohanami, hasesa anidusan nami saluhudna. Saya urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongani roham, si pangulu hami, dot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asima roham di hami, halak nadangulon. Amin. Baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonon dohata Tuhan Jahuba. Nungap pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon ombun manorot akka dosam. Say mulak maho tuau. Ay ahu dosi paluaho. Hasangapun ma di batana di gijang. Amen. Sampai berapa kali ku harus mengampuni saudaraku apabila ia menyakiti atau berbuat dosa kepadaku. Apakah sampai 7 kali
selalu mengampuninya. Andaikan kita tidak melakukannya, Yesus menghukum kita. Yesus menghukum kita. Yesus menghukum kita. Turpuk epistel di minggu tasadarion, iman adienet sian sada Musa bidu 45, mamuka sian ayat tulu saat roh di ayat 10 tajaha masasa ayat marsikat soring. Dungi nina si Joseph mamandok akka ahanai, ahudo si Joseph, mangolu dope amatai, jadi dang halusan ni akka hahanai ibana, ay tarhatotong do rohana, sida mida bohinai. Dungi nina si Joseph ma mandok aka hahanai. Wa pajonok hamu wa matu lambuku. Gabe di pajonok nasida ma. Jadi nina ibana ma. Au do si Joseph anggi muna. Na ginadis na munai tu tano Mesir. Otpe unang mabiar hamu jala unang serbek matamuna alas di gadis munai au tuson. Ay mangarade hangoluan muna umbain disuruh dibata au parjulu muna. Ai pa 2 tahunon dope masa haleon tanoon. Alai 5 tahun nari dope naso masa saburon manang gotilon. Alai disuruh dibata do ahu parjulu muna pajopon di hamu eba di tanoon dohot panguluhon hamu mambahen haluaon bulun. Marsuru au tuson. Debata do. Dipabakit do au gabe ama ni raja parao. Dohot gabe induk ni sandok bangsana. Jala berjati di sandok tanah. Asa pahatop hamuma menakok tu damangi pabuah hamuma tu ibana. Songonon do tonani si anakmu si Joseph. Dipabaki dibata do au gabe raja ni sandok tanah Mesir. Tuat maho mandapotonau unang togang-togangon. Maringan di tanah Gosen maho. Asa jonok di lambuku. Ho dohot anakmu dot aka pahukum. Rodi biru-biru dot lombung dot nasana diho. Ahu do man mudu-muduhon hodisi. Ay 5 tahun nari pe haleonon asa unang pak raparan hodot isi ni bagasmu ro di sudina diho. Atong matamuna dohot mata ni anggiki si Benyamin ni marni dasa. Paboa apalapa mangaku manonahon hatai tuhamu. Pabuah hamuma tu damangi. Sude hasanga ku di tanah Mesir, roh di sudinani idamunai, pahatop hamuma, netuat tuson rab dohot amatta. Dungi di hal marukung ni si Benyamin, angginai huhut tangis. Si Benyamin ni pe setu mangis menghaul rukungna. Dungi di umah si Joseph sude akka hahanai huhut tumatangis be. Dung pe salpui asa makatai akka hanai dot ibana. Dungi tarbortik ma baritai tu bagas ni raja parao. Akanin nado nungaro akka aha ni si Joseph. Jadi dengan marohani raja parao dohot akka naposreai. Ido sahatna martua do akka natumangihon hatani dibata jala naum peopsa. Amen.
tidak kon mah porsetai songon na tindak kon nindong atas sah porseaon di sandok portibion rap mah hitamandok au porsea di bata Yahuba ido ama parguguna setulusan na tumo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Yahuba na sasadai imanan tidubon si Maria na gabe-gabian senton di parbadia andorang so habubuan ido tuhata nat mona bernit di panghumuan ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tawat maturu dung tanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hudul di siamun di bata Yahuba amanai parguguna satu dosani di sima ibana pai mulak sukut tu tanoon manghumi alak na mangulu dot na mate au porsea di ton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panyala Kristen akan nabadia dohot dia sesan dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sugud daging halak nong mate dohot dihangluan nasora sudah amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma, tu kita sudah damang dainang dan di gerejaon. Dohot sudah nama dohoti sian aplikasi YouTube. Omat tikting nama sa di Huriatta di Bagasan Mingguon, Minggu Seksagesima tanggal 20 Februari 2022. Nadenggan do balos ni najat. Ima guarni Minggu sadarion, Minggu Seksagesima namar lapatan ono puluari adorang so haheon ni Tuhan Yesus. Napa duahon peliat tujolo. Sadarion Minggu 20 Februari 2022 duk sidung jamita papungu peliat tujolo do hita bahet tu pakta tu ulaon pangubation manang kesehatan ni HKBP. Nomor tolu Partangyangan Badjar di Patupa di hari Selasa tanggal 22 Februari mulai pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom di A. Banjar Bungur Kostrat, Parjamita Padita Jojor Boru Pardede MTH, Liturgis Situa TM Borustopul SEAK. B. Badjar Tanah Kusir Selatan, Parjamita Padita Jeffrey Sitindaun MTH, Liturgis Situaka Boru Manalu. Pinangido tu ruas na adong di Badjar asa parsidohot di Partangyangani. Nomor 4 Nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 di basa-basa hotu hatta do sada dak danak bawa di keluarga Amata Agatha Franky Marliano 60 Inata Puspitasari maringanan di Jalan Peraja Dalam Sada nomor 5 Kebayoran Lama sian Banjar Bungur Kostrat hipas dodak danaki dohot natorasna napa limahon namar bagas A tikting paduahon naik majalo pasu-pasu parbagason ma Jericho siagian SEAK anak ni amata luat arau PB siagian SE tubuni inata Risma Evelina TA Boru Hutapea maringanan di Jalan Kutilang 3 Blok M4 nomor sada Bintaro Jaya ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama dohot Orwana Della Natalia Boru Hutapea Boru ni amata Nio Kiong An tubuh ni inata Copit Fung maringanan di Jalan Puri Dewata Indah Blok AE nomor 36 Taman Royal Sada Tangerang Kota ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Februari 2022 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. B. Tikting Parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma
Ruben Edson Padapotan Siombing Mkom, anak ni amata Oler Edu Siombing Nahinan, tubuh ni inata Doktoranda Eriatni Selnici Borusima Jutak. Maringanan di Jalan Utama Sada nomor 05 Pondok Karya, Pondok Aren. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Dohot Orana. Rima Ida Boru Pasaribu Ahli Media Kebidanan. Boru ni amata Aston Pangabahan Pasaribu, tubuh ni inata Dermawan Boru Pane. Maringanan di Jalan Raja Wali RT 01 RW 04 nomor 46 Krukut 5, ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Pamasumasuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Tuhat tama napa tulus sakap ni parsarepeon nasidei. Nomor 6, jadwal sermon manang PA kategorial, Boima Taida di lembar belakang Warta Jemaat. Songonima hujahon hamitik tingon tuhat tama namandongani hita saluhutna horasma. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti yate-yate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu ditonga ni bagas joro ni debata di bagasan manugoton. Songoni naadong ditongani bagas tabi na mangihuton parminggota di bagasan manugoton. Barita na uli na sahat tuhita di minggu seksagesima di bagasan sadarion. Imananien sian buku Lukas bidu onom mamuka sian ayat 27, sahat rodi ayat 37, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Alai hudok ma tuhamuna,
namanangi haholongi hamu mamusumuna nadenggan ma bahe kamu tu na makosomi hamu pasu-pasu hamu ma akan namamurai hamu tangiako kamu ma aka namangasupi hamu anggo di pastap hurumi tarehon nang nasabaribai jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum nasa namangido tuho lehon jala unang tunggu halak nang mabuat ugasan mi ia ina pinangidomuna naeng bahenon ni halak tuhamu ima bahek kamu tunasida ai molo dihaholongi hamu namar holong ni ruha di hamu parulia dia mai di hamu ai nang akapar jahat dihaholongi do namar holong ni roha dinasida jala anggo di baik kamu nadenggan tuaka si bahen nadenggan tuhamu parulia dia mai di hamu nang akapar jahati songonido pabahenna jala molo makirip pamu mabuat samuse laho pasali dongan paruliat dia mai di hamu ai di pasali parjahat do donganna parjahat asa di jalo muse hepengna on matahe haholongi hamuma musumuna bahen hamuma nadenggan jala pasali hamuma dina so hirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabe aka anak nina suntimbuli mahamu ai basado ibana dinatois marroha jala dina jahat gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu manguhum-uhumi gabedang uhuman nahamu unak kamu manorui gabedang toruan nahamu palua hamu gabe paluaon hamu ido sahat ni turpukta topik ni minggu ta sadarion didok disi nadenggan do balos ni najat nadenggan do balos ni najat nadenggan kebaikan ido si parangehonon ni aka naporsea dia mana nidok na denggan amang dohot inang ima denggan di rohani jolma jala denggan di rohani debata alaina somal na dia mataulahon amang inang na somal di ulahon jolmai na denggan di rohani jolma alai maralo
tu rohani debata. Idombain sa dinggan di rohani jolma do nataula. Denggan di jolo ni natorasna. Denggan di jolo ni dongata. Denggan di jolo ni idukna. Denggan di jolo ni uluanda. Jalaima nanidok ni na tua-tua. Ima guarna dopak pujian tudal makata. Asa molo songonido amangdot inang songon hatoban maradopon iduk somang nadoi. Dang bulus rohana mulaulaon. Bamolo disi iduk somang nai denggan diula. Diulahon ulaon na. Alai molo dang disi iduk somang nai marmeam-meam doi bana. Si paula-ula do, ulaon nai. Asa ido na naing dohonon na si huton Jesus dasongon parange ni hatoban. Alay nunga ditobus sita, gabe anak mata na mangulahon parsuruon ni debata. Alanido amang dohot inang. Ikon takas do parasingan. Ikon takas do hatadian ni si huton Jesus. Dang dos be songon hapor siaon ni si ula najat. Mamaloson najat. Jalaido taida naking imadi epistelta. Di sada Musa 45 nakanin dang di baloson najat balos ni najat songon naniulan si Joseph tuaka hahanai ala diboto ibana debatado marsuru ibana paradehon si panganon tubangsona. Itu nakin di do ayat 5 dia tahu bahwa itu adalah rancangan Tuhan buat dirinya walaupun dia harus mengalami penderitaan. Dahat cidoi amanginang. Dia disingkirkan oleh saudara-saudaranya sendiri. Aunang mah tabolokon ibana tadabuhon tugodunginin na tusumuri. Sotung maun di suku kita aham alusta. Ta jual ma tu pedagang media ni. Tabayak ko jua mangdot inang hahanai menyingkirkan anggina si Josepi. Di padau ibana sian natorasna si Jakob. Dohot inana da manubuhon ibana. Ale luar biasa do taida di siamang do inang. Dang dos ibana songon hahanai siula najat. Ala didok ibana di sinaking. Niasian ni debata ibana paradehon sada bangso nabulun. Dia merasa bahwa itu adalah rancangan Tuhan buat dirinya. Hurian itu hatta namarpungu di bagas antikion. Atong dia mah hataridaan ni namangulu hita di bagasan Yesus Kristus. Hita akan ang pinaluan ni debata. Danggabe hatoban ni dosa behita. Dia mahataridaan na nanaing si ulahonota na parjulo sa hali ima di pangidodo haholong ima musum.
Molo ditarongoti taringot tu musuh. Ahado naro di bagasan pikirata amang dohot inang. Benci. Bamusui alomai. Dia harus disingkirkan. Bahkan harus setabihi tamanamina dimusnahkan. Jangankan untuk bertemu dengan dia, mendengar namanya disebut pun sangat sakit hati kita. Ahadu narosian setabihita amanami inanami marhite kebencian naro sian bagasan pikirata. Mamurai mah. Sadi hari ahamadota matukak maniani. Engadi jalui banget tong balosna. Bamoloat cugari aka naposo bulung yang mungkin dia berteman berpacaran dengan pardonganonna HP putus. Kawin pacar nai tuhalak nasing amadidok. Tuhan buatlah dia tidak memiliki anak inamuse. Kebencian ido naro di bagasan pandangan umum tak amang dot inang. Mereka harus kita singkirkan, mereka harus kita musnahkan. Alaya hado didok disonnakanin. Haholongi ma musum. Macetak kas ruta ingoto nate amang do inang. Molong makatahonon ingot tiad do hita. Alay laho mangat dusyon, bahkan laho mangulahonon, macay maol. Ala paradigma umum, pandangan umum, ay naoto ridok molo pertibio madok naoto do makkaholongi musuh. Naoto may. Itu kan sama dengan memelihara, membiarkan kutu di atas kepala ninna. Itu anak-anak Tuhan sering pesimis. Bagaimana mungkin kita mengasihi musuh sedangkan dongat tape teman sahabat maol tahaholongi. Bagaimana mungkin kita mengasihi musuh bahkan dipangido nakanin manangyakon musuh tai. Asa di bagasan ni iya mang dohot inang. Buhado makam golongi musuh. Buhado mabahin na dinggan tuna makkosomi iba. Buhado mamasumasu tuna mamurai ba. Buhado manarehon hurum tuna mamastap iba. Dohot lan na asing. Budora dohon otta yamang do inang. Alo jala suhardoi. Badi dia marga diri ni ba. Kan ido saya hira pengecut mai ba. Songoni rupani. Ido molo mangalu-alu. Pahop pumunai di sekolah. Tiki ahdo peguarnion pandemi. Mula sa sekolah. Tangis si bana. Marbedai dok donganna, ipukul donganna ibana, madidok omakna. Besok kau jangan kulihat nangis ya, balas pukul dia kalau kau dipukul. Masa kau kalah? Bodoh kau inahita kan? Otonai ho, ya terpukul mulai pukul ho. Tanpa sadar kita mengajari anak-anak kita pahoputai amang dohot inang. Imanakanin membenci orang lain. Memusuhi.
Asa ido nanaing dohononna marhite-hite turpukon nakanin. Uhado makaholongi musuh. Adong dumusum tahe amanginang. Jujur jo hamu. Adong duna makasuguhok kamu. Adong duna dihasuguhok kamu. Kita jujur ya manginangnya. Iya jujur johita. Adong dohita na sumardinggan di son. Sotong sumardingga kita mang do inang. Adong do na sumardinggan antara suami dohot istri. Adong do na sumardinggan antara natoras dohot yanakon. Bahola disidok kon anak munay rupani dang boyo inong lau tu gereja. Pokoknya 2 tahun no dang boyo ninna. Termarsoal dohita kan. Tu anak kota, tu parumaita, tu borutai, tu helatai. Merdinggan dohita mang do inang. Buha dohita merdinggan tu haha anggita. Ini sonario nagude ngamarsoal marhamaranggi. Nasaupu alani tano dihitan. Marpengadilan. HP argani tano susadia. Aru te istilah na molo peribahasa bahasa Indonesia kalah jadi arang aduh teh menang jadi debu aduh teh. Iya dang adong lebana alani ate-ate na marsigorgor. Be dia mungkin inang padita sa topi petanoni na tua-tuai oput tanajolo opung ni balajo iko pertahat tono doinin na nang pekom berpengadilan. Mardinggan dohamu dohot akan namar besa namang do inang. Iya. Puji Tuhan. Asa ido nanaing dohononna di bagasan turpukon bohado hita makaholongi musutai na parjolo sahali amang dohot inang. Ubahlah ima nakanin pandanganmu terhadap musuh. Ubah jo pandangan mi. Natadok naking musuh tai ima nakanin lawan. Musuh tai naking iko singkir honota. Musuh tai ikon talu honota. Tapi ubahlah dulu pandanganmu. Bohado hita mabahin musuh tai menjadi sahabat. Adang mungkin inang padita gabe sahabat bohadoi. Justru ido dipangido di bagasan turpukon. Yang membenci kita. Nama kasogoho kita. Ido para lealiota. Jadi ibaratna molo disada punguan. Nama kasogoho kita hita ketuana. Pitorijo baen wakilmu. Sama raleale. Kan ido kan? Ido kan tadi dari pamerintah tahu kan? Hebat ya. Presiden kita Jokowi. Lawan politiknya itu dia pakai semua. Dan kita lihat apa yang utama di sana amanginang. Dia sudah memenangkan kasih di sana. Udah, dia tidak jatuhkan. Tapi dia angkat itu. Alani dubuhado hita. Mabahen nama kasuguho kita. Yang membenci kita. Yang bahkan ingin menghancurkan kita. Menjadikan dia sahabat. Coba kita rubah paradigma berpikir kita. Yang aturannya musuh menjadi sahabat. Asa di bagasan di ido nakanin.
Na paduahon songo dia do asabo hita maka ngolongi musuh. Yang perlu kita lakukan, ubah sikapmu terhadap musuhmu. Yang aturannya benci jadi sayang. Jangan pupuk rasa kebencian itu dalam dirimu. Kalau kita memupuk kebencian itu melipat gandakan. Ima membalas kebencian dengan kebencian, melipat gandakan kebencian doi. Ibaratnya, upamana, gelap tidak bisa menghilangkan gelap. Kegelapan harus dilawan dengan terang. Jala molo di palua hodo, rasa sakit hatimu, rasa kecewa, rasa kebencianmu, dengan rasa kasih sayang. Itu menolong dirimu sendiri. Bukan orang lain amang dohot inang. Menolong hita doi. Asonang mersahit kita. Songon natadok nakanin. Jangankan untuk bertemu. Mendengar namanya saja disebut. Begitu sakitnya hati kita. Habis wadong menangah di doa teh. Halak do marcarita tabege. Alehi tanamohop. Sangat sakit. Asa di bagasan di idonakin. Itu menolong diri kita sendiri. Ketika kita mengubah sikap kita. Imanaking terhadap musuh. Membenci menjadi menyayangi. Asa tusido hita dipangido. Ido dasarna amang dohot inang. Itu sulit, tidak mungkin ninahita. Ala memang ahan dan ajar doni Yesus itu bukan gampangan, bahkan bukan murahan. Jala Yesus tidak menginginkan kita menjadi orang yang biasa, tapi kita harus menjadi orang yang luar biasa. Amin. Waduh, kita membalas kejahatan dengan kebaikan. Mau membalas kebaikan dengan kebaikan biasa doi. Alai bohado luar biasa ita. Bagaimana kita sebagai orang yang istimewa. Walaupun itu sulit, tapi bukan berarti tidak bisa. Nah suolo kita mencoba. Kita coba dulu amang dohot inang. Ido wana didok di bagasan turpuki nakanin. Ikon gariada, ikon pasu-pasuon akan nama burai hita. Dohot manangyakon aka nama ngasupi hita. Ninna dia duplalui. Dia mahatarida anna. Ya, molo di pastap hurumi tarehon sabariba. Jadi nang madok setabi hita manami nanami ate buah marsoala mata di luar di pastap donganna pitoroy tareho muse pipimida leho nasai pasta muse, bukan seperti itu. Alaya haduneng dohonon na di siamang do inang. Jadi tradisi di halak Yahudi molo di pastap hurumna dan songonon dia pakai ini baliknya di pastap. Dan itu merupakan penghinaan yang paling hina. Jadi ido neng dohononna molo dihina peho sehina-hinana. Jangan kalah unang balosi. Molo difitnah peho sefitnah-fitnahnya. Jangan balaskan itu. Asa ido naking ditogihon tuhita. Asa di bagasan di iya mang dohot inang tarida manakanin bahkan didok molo adong na merampas ulusme unang jua baju-bajum. Jadi unang jua baju-bajum ninna. Jadi molo di halak Yahudi merlapis-lapis do bajuna. Di luarna ulus, molo dibuka ulus nai adong do baju di bagasan. Jadi ini konteksnya. Konteks ni turpukon ima ditiki halak Kristeni, orang Yahudi Kristen sedang dalam penjajahan Romawi.
perampasan. Jadi molo dirampas ulos mi, unang jua bahkan baju milean. Luar biasa kan namang inang. Lea baju mi, unang balos ninna. Asa disido na parjulo nakinga mang dohot inang. Asa boy tahaholongi musutay. Kita rubah paradigma kita, musuh kita itu menjadi sahabat kita. Ya, sikap kita yang membenci musuh itu, kita menyayangi mereka. Jala taingot, itu sulit tapi bukan berarti tidak bisa kita lakukan. Asa gabe halak na luar biasa hita, bukan orang-orang biasa. Ido hatat diata amang dohot inang. Ima dohot portibion akan aso porsea di bagasan Yesus Kristus. Napaduahon ahado na pinangidona, tapadaw mauhum pabaloson, alay taulahon ma hukum kasih. Jadi molo hukum pabaloson, ya, hukum pembalasan, molo di padan narobi, mata ganti mata, gigi ganti gigi, tangan ganti tangan. Molo songonido hita amang dohot inang. Molo nadinggan do tabain, tuaka nadinggan na dibahin ni donga tu hita. Dia maupata. Ido naking didok di ayat 32. Ay molo dihaholong ihamu, namarholong ni roha dihamu, parulia dia may dihamu. Ay nang akaparjahat dihaholong ido, namarholong ni roha dinasida. Jala anggo di baik kamu nadinggan tua kasih bahen nadinggan tuhamu, parulia dia may dihamu. Nang aka parjahati songonido pabahenanna. Jala molo makirim hamu mabuat samuse laho pasalidongan. Parulia dia may dihamu. Ay di pasali parjahat dodongan na parjahat. Asa di jalo muse hepeng na. Asa mura tatu siya mang doinang parjahati pedi haulongi dodongan na parjahat. Jangan-jangan ikatan mereka lebih kuat. Sian hita natadok siuton Kristus. Wadong dotong geng ni halakonate. Bahola nadong rupani mengganggu setabi hita manami nanami. Ima manang na par grab, par gojek. Terjadi sesuatu di dalam. Betul sudah dosoi. Ima kebersamaan contoh do yamang dot inang. Ay parjahati dia holongi dodongan na parjahat. Molo holan na makaholongi tado, tahaholongi do ngata, parsaulia dia may. Molo tabahin nadinggan tua kasiban nadinggan tu hita, parsaulia dia may. Molo tapasali do ngata, dungi tajalo balos nit na tapasali i, asa talehon musetu halak, parsaulia dia may. Lapatan na di siamang do inang. Mari kita melakukan hukum kasih, bukan balas membalas. Asa di bagasan di inaking, molo nunga bohita mabahin na denggan, disimanakanin hita, ima mabahin musutai gabe muba nasida ditikina, balgama upata, gabe anak ni natimbuli mahita. Bahkan di dot dia tuluplonom. Ikon gabe para siroha songon amata debata para siroha. Jala dang manguhumi dongata. Manguhumi hita di dongata. Ay hita pe si uhumon do diari suguti. Jangan menghakimi supaya kamu tidak dihakimi. Ya, ay debatado panguhum na natigur na manguhumi julma o bartu na niula nabe. Ya nadinggan na taula tigor majabarta.
Ia nasodenggan nataula uhuman ma jabarta. Asa di bagasan di iya mang dohot inang, mari kita merubah juga mindset kita. Mangulahon akan nadinggan, ya, balos ni nadinggan, portibi doi. Songon nata jojo tado ate amang do inam HMH holong mangalap holong nindate lehon diau asahu lehon diho. Iya, itu kan siapa itu dia mencintai kau karena kau cantik. Dia kan hihaolong iho ala namora doho. Kan? Roho tu pesta kuasa roho tu pestam. Juga di pertanyaan hita roho tu pertanyaan tu jabu kuasa roho tu jabum. Ale bohado hita haruar siani amang dohot inang. Kita mengasihi, kita melakukan kebaikan bukan supaya atau karena alai meskipun saya tidak menerima balasnya. Daido didok nakanin di ayat 35 Om matahe haholongi hamuma musumuna baik kamu manadenggan jala pasali hamuma dinaso hirim rohamuna dibalosna balgama upamu gabe akka anak nasun timbulima hamu ay basado ibana dinatois marroha jalana jahat basado ibana. Meskipun kita orang berdosa, meskipun kita banyak kekurangan, meskipun kita adalah orang-orang jahat di hadapan Tuhan, alai dia si dohita amang do inang. Ido neng dohononna, jangan kita membenci orang yang membencimu, jangan kita membenci orang yang melakukan yang jahat. Alai dia do natahasugoon, perbuatannya yang kita benci bukan orangnya. Ido naneng paubauta amang dohot inang songon nanidok na di Rom 12 songon na pagugugara doho di atas si majujungna molo di baheko na dinggan tuaka na marsugoni roha tuho. Ay garuhita si patong tangate. Beda pendapat dungi dang marsipakulingan namang do inang ya ngani boto iba salah dipakulingi dongan ni bay parjolo so ina matabona te agu burjunay narohate i matabona pola songoni do pe be audo na salah abi bakulingi yaw ya luar biasa enaknya. Atau mungkin sebaliknya kita yang salah tapakulingi dong atay tabunai. Asa di bagasan di ido naking amang dohot inang naso imanaking paimahon balos na hita ala di batape ya dijakon hita diasi hita bukan karena apa yang kita lakukan alai meskipun kita orang berdosa tapi Tuhan Yesus mengasihi kita jalan apa tuluhon ula manadenggan tuhalak sude bisan tarbain dope taula mana denggan tu saluhut halak. Ima songonani dok na naking tarida doi ditiki halehetanna dang polaikon pabuabuaun. Ya, dada parnida ni jolma alai na rumikot di jolo ni debatado niula na denggan. Jadi dang rumikot di jolo ni jolmai di jolo ni debatado dang pola martitik kita. Amanginang pabuao nakanadinggan na taula. Ya, dangina rumikot. Bahkan sopola martikting pehita molo taula na dinggan dak kita makatidak koni dong atta do. Memang na burju do inangi. Burju do amangi luar biasa. Bukan kita yang menyaksikan itu tapi orang lain lemah debata. Asa di bagasan di ido naking amang dohot inang saliling mangulu taulaho manadenggan. Dada marnida bohi manang asa dopak pujian alai ala debata marsuruh hita songon naposona aka naporsia
maniru Tuhata Yesus namar holong rohai. Songon edeta 480 sada, tabuka jo 480 sada ayat 3, tedehon jo amang dohot inang. Tedehon ma. Ayat 3. Ayat 3. Opa 480 sada ayat 3. Ayat 3 nang. Opa 480 sada ayat 3. Iya, 481 ayat 3. Amin martang yang mahita. Holong ni roham do Tuhan napaluasami di bagasan tikion, di bagasan saluhut keberadaan nami, bahkan di bagasan hadusaun nami hahurangan nami, dia siho hami Tuhan. Dakya dihosomiho di tadi koko hami, dia bolokoko hami. Ale totong do di paihut ho ngolu nami nagok hadusauni. Jala ido na pinangidom marhite-hite hatam di bagasan tikion. Asa totong hak mi mangulu di bagasan ngulu na masih haholongan. Songon tiruan na binahin ni Yesus tuhami. Nang mate ibana di hau pinarsilang. Dada ala ni haburcion nami. Alay hala ni hadusaon nami. Tusido ho ditogi hokko hami Tuhan. Asa mongunang hami mangulahon holong ni rohai. Mardongaton Yesus Kristusi. Moliate ma di parsauran nami di bagasan manugoton. Cela maloyate ma molotari parhatam di bagasan tikion. Molotung pe di hilala roha nami maul hulaon hami. Alay dang namarlapatan dang boy hulau kami. Boy do hulau kami. Molo-olo hami Tuhan mencoba. Cela olo hami mangulahoni mardongaton ho. Pasu-pasu mahami Tuhan. Pasauton lomoni roham mangulahon hatam. Cala mauliate ma Tuhan di barita akan adinggan na hubege hami. Marhite barita masa di warta nami. Dia karagam ni sakap ni akayanakon ni huriam. Imana majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Pasu-pasu nasida patulus sakap nasidai. Asa gabe rumah tangga na pinasupasum. Cala habaoran ni pasu-pasum muse. Di tonga-tonga ni pardalanan ni keluarga. Songoni Tuhan na marlas ni roha. Ima marningot di hari hatu tubuh, songoni ari perkawinan nasida di bagasan saminggon, tabayon muaka pasu-pasum dohot las ni roha, tabanyakan ang pinasahat mutu nasida, asa totong nasida manada di asi ni roham, jala totong nasida Tuhan marlas ni roha,
marulup-ulup mamuji pasangap guarmu nabadiay. Laos songoni Tuhan ruas ni huriam, natongon di bagasan parukilon, tarlumobi na mangadopi hamatean, ima di parujungon ni ngulu ni inanami Teresia Deviana Borusiagian, na hinabaluhon ni amanami Benyamin Octavianus, haruan tua manurung, sian Banjar Rempoa Ciputat, na manadikon dua dakdanak, na met-met dope Tuhan, Abigail Hosiana manurung, dohot Fionatan mangasi manurung, asiroham Tuhan, pargogoy ma amanami dohot yanakon na tinadikon ni inanami i, jala urupi na sida, di bagasan habot ni roha na sida, buto hami do Tuhan, hodo pangapul na sumurung, hodo mangalehon gugo tuwaka nagali, asa ido pos ni roha nami, margugo amanami, rap dohot dua yanakon na sida Tuhan, imalahu paborhaton inanami, tu inganan paradianan na parsatok kinani, ima di huta Medan, tuari nanaing roh, Tuhan debata amanami, lasongoni Tuhan dia karuas ni huriam, na di bagasan na marsahit, sokona tarsurat di warta jemaat nami, Felix Markus Gultom, Jonathan Arga Pratama Pardede, Nyonya Situa Gehu Tafea Evelyn Boru Tambunan, Erli Ruth Kristina Boru Lumbantoruan, Situa Edward Tambunan, Saur Simajuntak, Linda Teresia Agustina Simajuntak, Ronald Sahalatua Simajuntak, Ida Paulina Sitompul, Radus Yoyakin Banjarnahor, Farida Arta Boru Hutahayan, Rahel Cornelia Boru Hutapea, Christian Gultom, Dr. Gigi Esther Febrin Manurung, Anggiat Batubara, Erwin Nicholas Batubara, Situa Dr. H. Panjaitan, Friska Novalia Butar-Butar, Nyonya Hutahayan Helmina Borusiagian, Cornel Posdoro Siahaan, David Benektus Batubara, Mikael Tampubolon, Herli Borugultom, Nyonya Situa EM Tambunan Boru Purba, Samuel Sitorus, Nyonya Tantri Tampubolon Boru Panggabean, Telen Monica Boru Tampubolon, Nyonya Cynthia JC Sihombing Boru Simamora, Nyonya Tiur Marida Sitompul Boru Manurung, Rizky Junerdi Sihombing, Nyonya RJ Sihombing Elfride Boru Sitanggang, Tesalonika Boru Tampubolon, Nikodemus Tampubolon, Angelin Boru Tampubolon, Meica Audinia Boru Purba, Evan Christian Tambunan, Nyonya MH Tambunan N Boru Simajuntak, Dr. Andus Iwan BM Tampubolon, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, dohot akka ruas ni huriam na sotar surat di warta jemaat namion, na dirawat di rumah sakit, songoni na dirawat di tongani bagas nasidabe, di bagasan penyembuhan, pemulihan, pengobatan, asiroham Tuhan, ho manamajama pamatang nasida, mangalehon hiras ni pamatang, dohot hamalumon, marhite-hite segala usaha na pinatupa ni keluarga, di bagasan holong ni roha, jala papos rohani sudia karuas ni huriam, na di bagasan parsahiton nai, marhite-hite ha porsyon na tuho, majalo hamamalum nasyako, Tuhan debata amanami, tuho pasat hami sudi akka nanaing si ulahonon nami, di bagasan saminggon, doh sudi akka ruas ni huriami, sian na met-met na magodang na matua, homa Tuhan na manggonggom mamasumasu, manarihon sudi ngolu ni akka naniasianmu, asa terpasu-pasu hami Tuhan, jala habaoran ni pasu-pasu, jala marlas ni roha hami mardongaton ho, manguduti ngolu nami ng akka ulon nami si ganupari, terpuji magwarmu, alaniasi dohot denggan ni basam, mga sahon gawar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maredes yan buku ede 120 tolu ayat sada. Laos tapapungu ma ima pelian sada dohot pelian 2 tujolo bain pangubation kesehatan HKBP. Amen.
tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na muli utus, hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo megabe uap na husus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasia kami pilihanon, pati bulohon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saud molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Hami saluhutna namakubasi parmingguon pukul 7.30 pasahaton tusudi ruas ni huria nama dohoti parmingguon di tongani bagasta nang di bagas joro ni tuhata di bagasan manogoton upasat hami ma selamat hari Minggu mari hita saluhutna horas.